बोलेन ना itu tuh naik butuh dadah. Coba aja, wah kita tuh temennya. Ini orang orang biasa dah ni je root kebaik. Mau tu lagi nak baik je no. Mungkin mau kau ekdin wati waman bagi tiap baik ya. Thanglai sukai drop nong tong sulama. Orang pun gari rok coli ya, baik rok cycle rok, orang sini coli tong sul. Tik no bo to samung to angkor jak no sekarang. Kita biasa langman bagi kita let dengi tongkha. Gata to already nong khorjak no ab khlaijak sinai tam gang ke sengma na singnai lama khlaijak nai ba khlaithani khlaina phainai already abo sanctiona kongjak samu bonong khorjak oro phai borok phai it khikla kholai samkhana sing sing tongso office angkhorjak ama hai tini abo simiya mandai elakote bojak kereng jagaw na ama hai kai bai tongkha tabu sengar bo dina kopra bisi abo hangkai tui koloyo arbo thang bijit khlaika abo hangkai kesartei maise koagi khlai pai ka ga abo bo omhai no samung abo on tender tongo tini khana kaisa on tender tongo abo khlaijak nai ab khlai mani pore kaisa kaham ka khlaina ni bagi holong siki jora khlai talang nan bagi abo tebo dipya ready khlaijak ngui thanai lama truk mandai ni bobo khlaijak nai bobo khlaijak ya ma ke nai tu nai ta khlai tongo bo lama khlaijak nai abo to chairman rok phai sapayo ko truk khlaijak nai paisa bai to khlai me ya khlainai mo bosoro khlai me phantain bosor khlainai ma ke step rom mi thanai je lama je hamya abo no blai ke dorkar abo no step na hari tongo hambai mandai elakani jotto takhuktai bu khuk songno ang obon kobong mungnargo lama hamya thing tongo problem joto no tongo haipano problem solve khani bagi nai lama bomno sekang dinai tui bomno khlaina nang abo step by step khlai thangnai khlaina ni sujog rudi tam kai belai no problem gang ga phai sapadi ba norok sekang chairman ma sanai chairman sekang sadi chairman bai salai mani poring gang kai chairman phai ana sapai gang gang kai bobo khlai jangnai abo nai khlai lainai ana direct phai ta sapadi nang chairman thuru ke sadi hine nang joton ko bongnar सब visit खाइने फाइक भयो tini to visit khaitani chini block president tongo boromganang subudda borma tini orobo tongo chini pwd ni sdu boromganang chini amal babu hingai tongo chini central ni gs youth ni chini james tongo ma hai chini gurupodo gurupodo tongo gate tongo chini leaders rok tongbayo ama hai kai sing phai nai peke tam ka hotat kebano sai akoi malia sudu naya akoi ingkoi thanani ni nai ama hai ke tam kai yoga ni program thang khai kya tabuk aro tui koloyo thangi phai kya or phai kya tabuk sdm meeting tongo am bagi phaina sama hai ke phat phena se obotang nai phaya ni samani phun khaiba ang saka bo lama nai hai pano nai phai jang mu chungjak ma ba phai ma nai phai kya abo nai ni dorka bo ma hai ke ko akha mobile logo thinu photo ra akoro boi horo nayo hai pano bai thang nai gena ni phai mani amba